Sesta-feira ne'e Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste realiza serimónia promosaun antiguidade ba terseiru kursu na'in-ualu husi diviza ajente ba ajente prinsipál. Iha serimónia ne'e, Komandante Polísia Covalima, Superintendente António Maria de Sá, iha nia diskursu hateten, Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste hatún despaxu ba promosaun antiguidade ne'e iha Jornál da Repúblika iha loron 10 fulan Novembru tinan 2021. Ne'ebé promosaun ho natureza ba antiguidade. Hanesan maluk sira hotu ohin akompaña despaxu Sua Exelénsia Komandante Jerál nian, Komandu Jerál nian, hahú iha dia 10 de novembro. Signifika saida? Signifika kuandu despaxu tun ona, publika Jornál da Repúblika, promosaun la'o. Entaun promosaun sira-ne'e halo ba sira ne'ebé maka klase hanesan, turnu hanesan. Normalmente, klaru ke sira ne'ebé maka la iha kazu pendente ruma. Tantu promosaun ne'e ho karakter antiguidade. Ne'e tuir lei, sira-nia dedikasaun durante tinan 5 ou liu ona, entaun tuir lei tenke halo promosaun ba sira. Komandante Polísia Covalima ne'e hatutan, tuir lei no tradisaun kultura militár nian, halo promosaun diviza ne'e la'ós aumenta de'it sira-nia saláriu, maibé aumenta mós responsabilidade servisu iha instituisaun laran. Tuir tradisaun kultura militár ninian, kuandu halo promosaun ba membru sira, dala ruma ema balu dehan katak prontu, se promosaun akontese ba sira, automatikamente sira-nia saláriu mós aumenta. Mas la'ós ne'e de'it. Ida ne'ebé mak aumenta ne'e mak responsabilidade. Hodi serví, no mós proteje ita-nia komunidade sira. I hakarak hatete mós katak, bainhira ami hotu hahú husi ofisiál superiór ba to'o soldadu sira molok tama akademia, ami hotu-hotu tenke halo juramentu. Tuir regulamentu disiplinár artigu 6. Molok tama kadete, tama iha akademia, hotu-hotu jura. Nia subliña, papél Polísia Nasionál Timor-Leste atu servisu imparsiál, la haree ba ninia grupu, rasa, kór, étniku, relijiaun, no la iha partidu. Maibé polísia haree de'it servisu tuir lei ne'ebé haruka. Nia tenke imparsiál, 100% neutru, imparsiál. Nia la haree ba rasa, la haree ba kór, la haree ba étniku, ninia intervensaun sira, ninia servisu sira, ninia dezempeñu, ninia papél, nia la haree ba ninia grupu, la haree ba ninia kór, la haree ba ninia rasa, étniku, relijiaun. Juramentu ne'e define klaru ba, iha regulamentu disiplinár, iha artigu 6. Iha Konstituisaun RDTL ne'e hanesan lei inan ne'ebé fó kompeténsia, fó papél Polísia Nasionál Timor-Leste ninian. Entaun, Polísia Nasionál Timor-Leste, ita apartida, la iha partidu. Tantu, kumpre de'it mandatu ne'ebé mak Konstituisaun RDTL fó. Entretantu, iha diskursu ne'e Komandante PNTL Covalima, Superintendente António Maria de Sá, husu ba membru polísia sira iha munisípiu Covalima atu servisu imparsialidade, hodi fó seguransa másimu ba komunidade sira iha munisípiu Covalima, tuir lei ne'ebé haruka. Saturnino Soares nia reportajen.